بن مسهب على حبيب أحمد بن زيد بن أحمد مسهب على حبيب عمر بن حامد بن حميد على حبيب علوي بن عمر بن حميد على حبيب حامد بن عمر بن حميد بن علوي بن حميد على حبيب عبد الله بن حميد على حبيب أكيد بن حميد على حبيب عمر بن حميد على حبيب أو بن حميد بن محمد بن حميد على حبيب أحمد بن أحمد بن حميد على حبيب أحمد بن حميد على حبيب بن حميد على محمد بن حميد على محمد بن حميد على حميد على حبيب عبد الله بن حميد إمام الجبالي على حبيب حميد بن محمد بن حميد والحبيب حامد بن حميد مسعود والحبيب حامد بن صالح الكعب والحبيب حسن بن عبد الرزاق والحبيب فؤاد بن علي سجد والحبيب مسلم بن عبد الرحمن والحبيب محمد بن عبدوس والحبيب أبو بكر بن سعد والحبيب عبد الله بن سجد والحبيب عبد بن صالح والحبيب عبد الرزاق والحبيب علي بن عبدوس والحبيب عبدوس والحبيب عبد القادر بن سيمون والحبيب أبو يا والحبيب أحمد نوفل بن عبد الله الكعب والحبيب عمر بن عبد الرحمن bin Habib wa Habib Rozi bin Abu Bakar bin Hamid wa Habib Ali Masur bin Muhammad bin Salim bin Hafiz bin Abu Bakar wa Bapak Rogaya bin Zawad wa Bapak Zahra bin Akil wa Bapak Aisyah Tahir Dalib wa Bapak Aisyah bin Nami wa Bapak Fatimah Hamid wa Bapak Zubaida bin Hamid wa Bapak Nur bintu Ahmad bin Hamid bin Hamid wa Bapak Sama bin Hamid wa Bapak Zainab bin Sa'ud wa Bapak Fatimah Sa'ud wa Bapak Nur bin Sa'ud Ubaba Mahandi bin Sa'd, Ubaba Nafisa binti Agi bin Sa'd, Ubaba Zahra binti Amandi, Ubaba Humi Talsub binti Abu Bakar bin Sa'd, wa Imam Al-Khatib Al-Habib Abdul Qadir bin Abdul Fakir, Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Fakir, Al-Khatib Al-Habib Abdul Qadir Naskar, Al-Wali Al-Musahab, Al-Habib Abdul Masir, Al-Habib Al-Mankar, Al-Habib Al-Nida, Kutub Al-Hamid, Umar bin Abdul Nasir, Al-Habib Al-Sa'ad bin Samsi, Abu Ta'af Syah bin Al-Taslas, Abu Ya Sayyid Muhammad bin Ali bin Abbas Maliki Asani, Al-Habib Ja'far bin Sahal Askar, Al-Khatib Al-Habib Abu Bakar bin Askar, wa Sayyid Buzutudral, Al-Habib Aziz bin Nasir, wa Sayyid Buratiq bin Istan Osmidal, Al-Habib Abdullah bin Al-Hadad, wa Habib Ustaz Muslim Al-Kam, Ustaz Muhammad Al-Sa'ab, Ustaz Al-Dudra bin Sa'ab bin Al-Hadid, Al-Sayyid Al-Muzab sebagai Sa'ab, sebagai Sa'ab, sebagai Tasar bin Al-Sadri, Habib Muhammad Sumi, Habib Ali bin Al-Zakab, Imam Masjid Al-Mudah, Habib Idris bin Abu Qasim, Ainul Talim, ulama Al-Habib Abdullah bin Mas'ud, Al-Habib Husin Al-Asri, Al-Habib Abdul Qadir, Al-Habib Musa Al-Hajjab, Al-Habib Musa, Al-Habib Qasim Al-Qasim, Al-Habib Masih wa Al-Buhan Al-Zahrin, wa Ustaz Muhammad bin Al-Sa'ad, wa Muhammad Salih bin Makcik, wa Ustaz Taufiq Asuri, wa Qalakom Al-Habib Ahmad bin Sa'ad, wa Zata wa Kamakocik, wa Zidar wa Kawisan, khususan awalnya Al-Muqarrab Al-Habib Abdul Hamid, wa Sayyid Al-Hamid, wa Abi Hamid bin Hamid, wa ilahul Fatihah. والضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن
لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لنا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون فيتخذوا من دونه آلهة يلد الرحمن بدر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون بل كلا لما جميعا لدينا مهتدون وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم والشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المسحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون فإن شاء نطعمهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعموا من لو يشاء الله أنعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا سيئة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخوا في الصور فإذا هم من الناس إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا موعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرور فاكهون هو يرجع في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يهدون ومن يعلم الناقص بالحلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسيرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل هي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك حبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معلوماتك ومداد كلماتك كلما جرت ذاكر وذلك الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسهل مخلوقاتك حبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما جرت ذاكر عن ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسهل مخلوقاتك حبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما جرت ذاكر عن ذكرك الغافلون. صل وسلم ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من العاملين آمين. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم الفاتحة ويدرس وسلم هدية أن الله يرضاه ويرحمه في الجنة والحمد وأمتنا وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalil karim wa li ta'zimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin في كل وقت وحين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصلي وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم وأوصل وتقبل ثواب ما قرأنا من القرآن الذي أنكفت وما حللناه من لا إله إلا الله وما سبحناه سبحان الله وبحمده وما صليناه على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية منا واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ونهديها إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع بدل الصالحين ثم إلى أرواح الإمام الحبيب أحمد مهاجر ثم إلى بدل مقدم محمد بن علي وعنه وأصول المرض من علي وعنه ثم إلى بدل ميزان اليوم وأولاد صلاة الشيخ والمنتسبين ثم إلى الأخير مبارك على محمد بن شيخ بن شهاب وصاحب المقام الحبيب عبد الله بن إدريس بن شهاب وخصوصا إلى روح لمن اجتمعنا ها هنا بسببهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويدخلهم جنة برحمته
ووالدينا ووالديهم خاصة وجميع أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين عما وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha wa ala niyata wa sa'ala wa jamala wa sa'ada wa baraka fi kulli azi umuri azimiyya wa hudumiyya wa hudumiyya ma tamami ni'ma bi himaya wa tamami ni'ma bi salama fi kulli aziyya wa min jami'i suhri fiha جميع شرحي في هذه وعافية وإلى روح إمام صاحب راتق بصرص بلاد الحبيب عبد الله بن الهدد وإلى هدة النبي سيدنا محمد الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب
اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا واعف الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا واعف الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا واعف الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام من على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام من على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام من على دين الإسلام. والإكرام منك على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام منك على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام منك على دين الإسلام. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمر المسلمين شرف الله شر المعدين. أصلح الله أمر المسلمين شرف الله شر المعدين. أصلح الله أمر المسلمين شرف الله شر المعدين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير الله يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير الله يا لطيف يا خبير. يا بارد الحمد يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا بارد الحمد يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا بارد الحمد يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. رب المعبود إن الله لا إله إلا الله. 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 لا
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف وكرم ووجد وعظم ورضي الله تعالى عن بيت الطيبين الطاهرين واصحاب الاكرمين وازواجه الطاهرة امهات المؤمنين والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين وعنا معهم وبهم برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار. إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفنا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم بشر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لسيدنا قدوتنا الفقيه المقدم محمد بن علي العلوي وأصوله وفروعه وجميع سادتنا علي العلوي لأن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينور ذرائعهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الفاتحة لجميع سادتنا صوفه وجميع أولياء تعالى من مشارق إلى مغاربها وبحرها بأن الله يكسر أمرهم في الجنة وينور ضرائكم ويؤيد علينا من بركاتهم وأسوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لنا ولكم يا هدينا بأن الله يأتي كل سائل منا ومنكم سؤلا ما يرضى الله ورسوله وولدنا ووليكم ومسائهنا ومسائكم في الدين وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة والحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين مسلمين في البحر والبحر أجمعين بأن الله يسلبهم السلامة ويردوا إلا أوطانهم سالم غانم في خير وعافية ويصلح أمور المسلمين ويكفيهم شر المؤذين ويتقبل منا ومنكم ويرزقنا وإياكم حسن الخاتمة عند الموت في خير وعافية وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي مكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهل بيته وصحبه وسلم. اللهم انا نسالك بحق الفاتحه والمعاذ بالمتان والقران العظيم ان تغفر بكل خير وان تفضل علينا بكل خير وان تجعلنا من الخير وان تؤمننا يا مولانا معاملة غير الخير وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعدل لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا في الدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء على جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم زدنا شأننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تحرمنا وأعطنا ولا تحرمنا واهدنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم سري منا لا تحتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سري منا لا تحتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سري منا لا تحتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب بلغه الوسيلة. اللهم صل على محمد. يا رب حسنه الفضيلة. على محمد. يا رب وارض عن الصحابة. اللهم صل على محمد. يا رب وارض عن السنة.
له اللهم صل على محمد يا ربي وارض عن المشايخ اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحمنا جميعا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا ربي واغفر كل مذنب اللهم صل على محمد يا ربي وارزقنا الشهادة اللهم صل على محمد يا ربي هدنا بالسعادة اللهم صل على محمد يا ربي واصلح كل مسلم اللهم صل على محمد يا ربي واغفر كل معدي اللهم صل على محمد يا ربي بلغنا نزور اللهم صل على محمد يا ربي تغشانا بنوره اللهم صل على محمد يا ربي يا سامع دعانا اللهم صل على محمد يا ربي لا تقطع رجانا اللهم صل على محمد يا ربي حفظانك وأمانك اللهم صل على محمد يا ربي واسقنا جنانك اللهم صل على محمد يا ربي أجرنا من عذابك اللهم صل على محمد يا ربي واختم بالمشفع اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا منجي الخائفين نجنا مما نخاف يا لطيف لم يزل لطفنا فيما نزل إنك اللطيف لم تزل لطفنا والمسلمين يا لطيف لم يزل لطفنا فيما نزل إن اللطيف لم تزل لطفنا والمسلمين يا لطيف لم يزل لطفنا فيما نزل إنك اللطيف لم تزل لطفنا والمسلمين يا لطيفا بالحلق يا عالما بالحلق يا خبيرا بالحلق لطفنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيفا بالحلق يا عالما بالحلق يا خبيرا بالحلق لطفنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيفا بالحلق يا عالما بالحلق يا خبيرا بالحلق لطفنا
يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا كفي يا معين يا حفيظ يا حفيظ يا كفي يا معين يا حفيظ يا حفيظ يا كفي يا معين يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بعلوي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي بعلوي يا ربنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي بعلوي جزا الله سيدنا محمد عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله جزا الله سيدنا محمد عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا جزا الله سيدنا محمدا عنا خيرا جزا الله سيدنا محمدا عنا ما هو أهله لا إله إلا الله الموجود في كل زمان المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان أملك علينا بالإحسان إحسانك الكريم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اجعل عظيم سلطان يا كريم الإحسان يا دائم النعم يا قدر الخير يا واسع العطاء يا باسط الرزق يا خافي اللطف يا جميل الصنيع يا جميل الستر يا حليم لا يعدل يا كريم لا يبخل صل يا ربنا سيدنا محمد وآله وسلم رضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين اللهم لك الحمد شكرا ولك المجد فضلا ولك حمدا ونحن عبيدك للقاء وأنت لم نزل ذلك أهلا اللهم يا ميسر كل عسير وجابر كل كسير وصيب كل فريق ويا مؤمن يا كل فقير ويا مقام يا كل ضعيف ويا من كل مخير يسر علينا كل عسير وتسر عسر عليك يسر اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا إليك الكثير حاجاتنا إليك الكثير حاجاتنا إليك الكثير وأنت عليم بها وبصير وخبير اللهم إني أخاف منك وخاف من يخاف منك وخاف من لا يخاف منك اللهم بحق من يخاف منك نجينا ممن لا يخاف منك اللهم بحق محمد صلى الله عليه وسلم وحسن بعينك الذي لا تنام واكنفنا بكنافك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك فلا تهلكنا وأنت صادقتنا ورجعنا برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه رب إني يا الصفات العليا دائم بالفناء أريد عطيا
الصفات العليا دائم بما أريد عطيا تحت باب الرجا وقفت بذل فأغثني بالقصد قبل المنيا والرسول الكريم باب رجائي فهو غوثي وغوث كل البرية فأغثني به وبلغ فؤادي كل ما يرتجي من أمنيا والمعيشة وفي سرور ونور وابتهاج بالطلحة الهاشمية مع صدق الإقبال في كل أمر قد قصدنا والصدق في كل نية رب فاصرف بنا سبيل رجال سلكوا في التقى طريقا سويا واهدنا ربنا لما قد هديت سادة العارفين أهل المزيا واجعل العلم ما قددنا بحكم ذوق في فهم سر معنى المعية واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنيا رب إني يا ذا الصفات العليا دائم بما أريد هديا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين بسلام الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, sama-sama kita hormati Hadimul Majalis Ratibul Haddad wa Da'wah Ustaz Habibana Al-Habib Abdul Rahman bin Taufiq bin Syahab dan Ketua Majelis Ratibul Haddad wa Da'wah Akhina Billah Al-Habib Farhan bin Abdul Rahman bin Hamid. Mata'anallah fituli hayat. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Juga hadir bersama kita Al-Habib Zakir bin Faisal Al-Madihid, Al-Habib Ahmad bin Muhammad Tahsin, dan juga para habaib-habaib lainnya. Tidak Al-Fakir sebutkan satu persatu namanya, namun tidak mengurangi sedikit pun rasa ta'zim dan hormat Al-Fakir kepada antum semua. Juga wabil khusus yang hadir bersama kita malam hari ini, Laskar Bela Ulama yang senantiasa selalu mengawal para habaib, para ulama kita berdakwah. Mudah-mudahan Allah permudah segala urusan mereka, Allah lancarkan segala urusan mereka, dan Allah jaga mereka dan para bersama ulama-ulama kita. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Juga hadir bersama kita majlis-majlis yang lainnya, majlis pencinta habaib, majlis pencinta Habib Bahar, dan juga majlis-majlis lainnya yang diasuh oleh guru kita Habib Abdul Rahman bin Taufiq bin Syahab. Mudah-mudahan Allah istiqomahkan kita selalu hadir di majlis-majlis ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Malam hari ini insyaallah malam yang Senin yang akan datang, Khadimul Majelis dan Ketua Majelis Ratibul Haddad wa Da'wah akan mengadakan perjalanan ke Pagar Alam, dakwah Pagar Alam tiap bulan. Insyaallah malam Selasa yang akan datang beliau berdua tidak bersama kita di ini majelis, dan insyaallah akan diisi oleh Habib Muhammad bin Ahmad Bahsin. Dan mudah-mudahan kita doakan Allah mudahkan segala urusan mereka di Pagar Alam, dan Allah permudahkan urusan dakwah mereka. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Dan panjang lebar
kita mintakan kepada Hadimul Majlis atau Hadadwa Dakwah yang telah lama beliau ini tidak membuka kitab, karena kita mulai dari setelah puasa, setelah pembukaan iftitah sampai malam hari ini pembukaan pertama. Khadimul Majlis membuka kitab ini malam pertama. Biasanya beliau ini hanya sebagai sambutan. Tapi malam hari ini alhamdulillah beliau kembali membuka kitab, dan insyaallah apa yang beliau buka malam hari ini jadi manfaat buat kita semua yang hadir. Tidaklah kita keluar dari tempat ini melainkan Allah ampunkan segala dosa-dosa kita, Allah permudah segala urusan kita. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fakir mengingatkan untuk kita lebih khusyuk mendengarkan apa-apa yang Khadimul Majlis sampaikan agar kita mendapatkan ilmunya. Kepada Habib Abdurrahman bin Taufik bin Syahab fa'alihi falyatafaddal mashkur. Sallallahu alaihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'alima wa tadhkira wa tadhkira wa ifada istifada wa hasalam sunni kitabil azza wa wajhi wa qurbi wa rabbi wa thawabihi wa nahum sallallahu wa ba'na safuna. اللهم ارزقنا نيتنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم وقاصدنا في مقاصدهم الدنيا وكل نية صالحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulullah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yusaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, yang saya hormati tentu Ketua Majelis Khatib Al-Haddad Al-Awas Sayyidina Habib Ahmad Farhan Al-Bin Hamid, Sayyidina Habib Ahmad Farhan bin Abdurrahman Al-Bin Hamid. Semoga mereka dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga sini ada banyak para habaib dan hadirin yang dirahmatin dan muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini insyaallah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan semua segala urusan kita. Amin ya rabbal alamin. Sini malam ini insyaallah kita akan membuka satu kitab, Al-Kitab Al-Imam Al-Ghazali, dinamai kitab Bidayatul Hidayah. Insyaallah mudah-mudahan kita belajar malam ini diberkahi sama-sama kita belajar. Mudah-mudahan bisa kita ambil apa yang dipelajari dalam salah satu kitab Bidayatul Hidayah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau memulai alif dengan kalam mencapai kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya alhamdulillah, dan selanjutnya beliau memulai dengan salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita membahas isi kitab, kita akan bahas dulu ada hikmah-hikmah yang penting di sini dalam ucapan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Di antaranya di sini kalimat Bismillah itu ada 4. Bismi, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Jadi kalau digabung Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam 4 kalimat tersebut itu isyarah menunjukkan kepada kita agar kita tadi i'anatullah ta'ala ibadah muslim. Maksudnya kita ini minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dari syaitan. Maksudnya dijauhkan dari syaitan, minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Tujuannya tadi agar dijauhi dari godaan syaitan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim.
La yatiyannahum akan datang kepada kalian semuanya, kata Allah Subhanahu wa taala, min baini, di hadapan kalian, wa min khalfihim, dan dari belakang kalian, wa an aimanihim, dari sebelah kanan kalian, wa an syama'ilihim, dari sebelah kiri kalian, kata Allah. Syaitan itu bakal datang dari depan, dari belakang, dari kanan, dan dari kiri. Sebagaimana Rasulullah SAW pernah membahas di dalam hadisnya, bahwasanya diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud, khattalana Rasulullah SAW khattan, bahwasanya Rasulullah itu pernah memberikan garis kepada kami. Terus setelah memberikan garis, Rasulullah garis lagi di sebelah kanan. Terus Rasulullah SAW menggaris lagi sebelah kiri. Maka Rasulullah SAW bersabda, berfirman, wa anna hadza sirati mustaqimah. Sesungguhnya ini jalanku, maksud jalanku jalannya Allah Subhanahu wa taala yang lurus. Berarti maksudnya apa? Jangan belok kanan, jangan belok kiri. Wa inna hadza sirati mustaqimah fattabi'u. Ikuti jalan tersebut. Wa la tattabi'us subula. Kata selanjutnya firman Allah, jangan ikuti jalan-jalan yang lain. Jalan kanan atau jalan kiri. Jadi ikuti siratal mustaqimah, jalannya Allah Subhanahu wa taala. Terus di sini ma'asyiral hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam 4 perkara ini Allah Subhanahu wa taala dalam 4 kalimat bismillahirrahmanirrahim itu Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita tujuannya kita untuk baca bismillahirrahmanirrahim dari 4 kalimat tersebut agar tidak terjadi sesuatu yang membahayakan kepada diri kita. Bahkan adu amalan bagi kita tak kalah sebelum tidur. Di dalam satu kitab hadis Arba'in Nawawi Al-Jawahiruliyah, barang siapa yang baca bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum kita tidur, itu pertama kita dijauhi dari gangguan syaitan, dari pencuri, dijauhkan dari sihir, dijauhi dari sesuatu yang nimpa takut ada musibah, itu dijauhi oleh Allah SWT bagi orang mengamalkan mengucapkan kalimat bismillahirrahmanirrahim. Terus juga di sini kita dianjurkan mengucapkan kalimat bismillahirrahmanirrahim di waktu pagi, di waktu sore, waktu malam, di mana waktu pun, baik sendiri ataupun di siang, kita nak dalam dengan bismillahirrahmanirrahim. Itu bahwasannya Allah berikan ampunan bagi orang tersebut mengucapkan bismillah. Menurut kamu enteng itu bismillahirrahmanirrahim, itu merupakan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Terus juga di dalam makna-makna di dalam 4 kalimat bismillahirrahmanirrahim itu memiliki huruf-hurufnya, itu memiliki maknanya masing-masing. Di sini Al-Faqih bertanya kepada guru Al-Faqih, alhamdulillah dibahas tentang kalimat di dalam huruf ba, bismillah. Ba itu bermakna bara'atullah li ahli sa'adah, yaitu pengampunan Allah Subhanahu wa taala bagi ahli yang mendapatkan kebahagiaan. Ya, bagi ahli kebahagiaan itu diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, itu makna ba. Adapun bermakna sin itu satrullah ala hadril jahala, penutupan Allah atas bagi orang yang ahli bodoh, yang bodoh itu ditutupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu makna dari kalimat bismillah. Itu baru ba sama sin. Terus juga mim. Mim di sini cintanya Allah Subhanahu wa taala kepada orang ahli Islam, kepada orang-orang Islam. Makna dari kalimat bismi, cintanya Allah Subhanahu wa taala kepada orang Islam, habbatuhu lil Islam. Selanjutnya al-alif. Alif di sini ulama, yaitu keramahannya Allah Subhanahu wa taala, ramah Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya bismillah, apa? Bismillah huruf ha. Ha bermakna hidayah, hidayahnya Allah Subhanahu wa taala. Huruf ra yaitu ridwanuhu ala sabiqin, yaitu keridhaan Allah kepada orang-orang yang terdahulu, itu Allah Subhanahu wa taala ridha. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah itu huruf ha, iya. Huruf ra, ra sudah ada. Ridha. Huruf ha yaitu kemurahan atas pelaku-pelaku dosa. Iya.
Allah tetap rahmat, murah kepada orang-orang yang melakukan perbuatan dosa. Kalau seandainya Allah tidak pemurah, tidak rahmat, waduh, repot kita. Pak, kalau kita melakukan maksiat, langsung ditunjukkan oleh Allah, nah itu wujudnya orang maksiat. Ini malu. Allah itu masih rahmat sama kita. Dan jadi hati-hati, khususnya kita berbahagia, antum sekalian, jauhkan dari segala maksiat. Terus juga al-mim, yaitu kebaikannya atas orang-orang yang beriman. Ya. An-nun, cahaya ma'rifah di dunia dan cahaya ketaatan di akhirat yang yaitu penjagaan atas ahli Islam. Itu makna dari kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Terus selanjutnya di sini adalah Asy-Syaikh Al-Imam Al-Alamah Hujjatul Islam wa Barakalana Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Berkata Al-Imam Al-Alamah Hujjatul Islam, yaitu Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, yang biasa dipanggil Al-Imam Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali ini, beliau ini dilahirkan di kota Tos, ya, Tos, pada tahun 450, ya, 450 tahun Hijriah, dilahirkan di Imam Ghazali. Dan beliau ini lahir pada hari Senin, tanggal 14 Jumadil Akhir. Ingat sejarahnya, 14 Jumadil Akhir Imam Ghazali lahir. 14 Jumadil Akhir di kota Tos. Dan beliau Allahumma shalli Muhammad dan beliau meninggal pada hari Senin, bukan melahirkan, pada hari Senin 14 Jumadil Akhir 505 tahun. Berarti di umurnya itu dari 450 tahun meninggal pada 505 tahun, itu cuma umur beliau 55 tahun, tapi ilmunya sangat luas. Hidayahnya kita biasa baca Musyafatul Qulubnya, sekarang Bidayatul Hidayah. Itu umurnya cuma 55 tahun. Kota beliau di Khurus ini provinsi dari kota Iran. Iran itu pada kota Tos. Beliau lahir di situ, Imam Ghazali. Dan beliau ini memiliki seorang ayah. Ayahnya ini bekerja sebagai penjahit itu loh. Kalau ya, itu sandalnya apa namanya? Sol atau cak penenun lah. Ya. Ayahnya Imam Ghazali. Nah, ayahnya ini sebelum meninggal nitip ke sama sufi, orang sufi, kawannya juga. 2 anak, Imam Ghazali sama kakaknya pada luar. Walhasil dititipkan dengan memberikan uang. Akhirnya dijago, dididik. Walhasil pada saat itu orang yang dititipkan oleh Imam Ghazali, oleh ayahnya Imam Ghazali, mengatakan bahwasanya dulu ayah kau memang nitip ke aku. Ya, memang nitip ke aku. Tapi sekarang duitnya ini habis. Aku juga ini tak mampu. Cak mana? Akhirnya kalau kamu ke pondok salah satu santren lah. Di sana kalau kau pintar bisa dapat beasiswa. Akhirnya Imam Ghazali sama saudaranya semangat luar biasa. Akhirnya dapat beasiswa, jadilah ulama yang besar. Dulu sarah berarti Imam Ghazali itu. Ditinggali ayahnya udah dapat duit, tapi karena semangatnya dia belajar, akhirnya jadi ulama yang besar. Jadi ma'asyar hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini beliau berkata, amma ba'du, annaka in kunta taqsudu bi talab al-'ilm al-munafasa wal mubahama wat taqaddum 'ala al-aqran wa isti'mal wujuh an-nas ilayka wa jam'a fam ad-dunya fa anta sa'in bi hadim dinika wa ilaka nafsika wa bi akhiratika di dunia ka. Dikatakan oleh Imam Ghazali sebelum kita bahas masalah ilmu oleh Imam Ghazali tadi, si kitab dia mengajarkan kamu itu jika tujuan mencari ilmu, tujuannya ingin mencari popularitas. Apa popularitasnya bahasanya apa? Pamer apa namanya? Terkenal ya. Terkenal.
Itu yang pertama, kalau tujuan semacam itu. Kedua, tujuannya ingin dikatakan lebih hebat daripada kawan-kawannya yang lain. Nah, dikatakan lebih hebat daripada kawan-kawannya yang lain. Berarti apa? Aku nih hebat. Ini, kau tidak mondok. Biasa ilmu. Ibaratnya semacam itu. Kau tak ada majelis taklim, aku yang hadir terus. Tujuannya untuk mengingin lebih unggul daripada kawannya. Atau istimewa tujuan nas. Tujuan yang lain supaya mendapat sesuatu atau dikatakan simpati lah dari orang. Oh, masya Allahnya, boleh itu dewan gitu. Rajinnya, tujuannya dari berarti mau dari hati manusia sendiri. Atau enggak dia tujuannya mencari ilmu, bisa mengumpulkan dunia. Kalau aku mencari ilmu jadi ustad, kan kayak aku undangan ceramah-ceramah amplopnya besar ya. Atau aku ngumpulin dunia. Ibaratnya tadi tujuan macam ini. Atau aku beli ini beli itu tadi. Atau Imam Ghazali fa'anta sa'in fi hadimidin. Sesungguhnya kau tu sudah berusaha ingin menghancurkan agama kau dewek. Iya. Ingin berusaha menghancurkan agamamu sendiri dan menghancurkan dirimu sendiri dengan menjual akhiratmu dengan duniamu. Aku tujuan mencari ilmu, lagi aku dipanggil lagi aku masuk pemerintahan tadi. Lagi dapat duit besar umpama, atau bukan masuk ke pemerintahan sudah. Dia kaget dibutuhkan oleh wong-wong. Akhirnya dengan tujuan tadi, tujuannya untuk mencari dunia, agamanya tujuan. Pernah kan ada satu kisah ini pernah saya sampaikan, ya, bahwasannya satu kisah ini tentang ada seorang raja, ya, ada seorang raja, sudah, yang mana seorang raja ini punya penyakit ini tidak pacak disembuhkan. Penyakitnya biasa, enteng, sepele istilahnya tadi. Tapi tidak ada yang baca ngobati penyakit tadi. Penyakit kentut, tak baca kentut. Kita lagi sambil kan, tidak baca kan? Obat sana ngobat sini, tidak ada yang baca. Tak baca kentut, kau baca kentut. Mau nak kentut, jadi lama-lama nak kentut sakit. Kau baca kentut, walhasil aduh tu no, tabu orang ahli ilmu tu no. Coba berobat sama orang sana. Sudah didatang ke, sebelum dia datang dia ngenjok sayembara dulu, kata raja tadi ngomong. Siapa yang pacak ngobat ke aku, harga ni mbeklah kau, biarlah aku jadi wakilnya. Biar aku jadi wakil. Dunianya mbeklah kau. Wah, ini ada orang ahlimu datang. Aku baik. Benar apa kau sayembara ni? Kalau kau benar, aku siap ngobati kau. Setuju aja ni. Sedia aku banyak minum, kata orang ahli ilmu tadi. Tunjuk banyak minum. Tinjau ahli minum didoakan oleh seorang ahli ilmu tadi. Nah, minumlah. Ketika dia minum, sakit perut, kentut terus. Telengan dia tenang. Sembuh. Kaget raja tadi. Walhasil seorang ahli ilmu tadi ngomong, kalau cek itu, kau janji kan sayembara itu, raja pindah ke aku. Satu raja, janganlah kau jadi wakil janganlah kau raja jadi wakil Oleh baca perjanjian saya itu, raja. Kau yang jadi wakil. Sudah kata raja yang sebelumnya, biarlah kau raja, aku jadi wakil. Walhasil ketika diserahkan yang ahli ilmu tadi itu tidak ada, biarlah raja. Aku tidak galak jadi raja. Berarti ilmu aku ni diibaratkan kentut berarti. Diibaratkan kentut tak kalau aku terima dunia, diibaratkan ilmu aku seperti kentut. Maksudnya apa? Masa aku jual ilmu dengan kentut? Masa jual ilmu dengan kentut? Jadi walhasil tujuan mencari ilmu tadi harus benar-benar nanti dibahas nanti ke depan tujuan orang-orang yang mencari ilmu. Lalu ma'asyarul hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di sini dikatakan
orang yang menjual akhiratnya dengan dunianya itu diibaratkan seperti seorang pedagang berbisnis tapi tidak dapat untung atau rugi ibaratnya. Itu diibaratkan orang yang mencari ilmu tidak hati manfaat yang dia dapatkan, diibaratkan orang yang berdagang tidak dapat faedah, tidak dapat keuntungan ataupun rugi. Ataupun begitu juga dikatakan Imam Ghazali, yaitu seorang pengajar yang membantu orang lain belajar ilmu, tapi orang lain tadi tujuan mencari ilmu tadi untuk bisa melakukan maksiat. Dosa juga. Walaupun yang diajarkan ilmu tahu tujuannya belajar ilmu tadi untuk melakukan maksiat. Astagfirullah. Nah, ini dikatakan orang-orang yang rugi seperti orang yang menjual pedang sama tukang begal. Seperti orang yang jual pedang ke sama tukang begal. Atau kamu ada yang begal tapi kamu jual juga dosa juga. Ya mana maksudnya? Terus ma'asyal hadirin, Rasulullah SAW sabda, qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW sabda, man a'ana ala ma'siyat wala bisyatril kalimat kana syarikan lahu fiha. Barang siapa yang menolong saudaranya atas melakukan maksiat walaupun satu kalimat. Aduh, malih, kecil polisi. Ditanya, gimana? Malih. Tidak tahu. Itu sama menonton ke. Ya, sama boleh membantu orang yang menjual. Syaitan itu sama mengikuti seperti ini. Wa in kanat niyatuka wa qasduka bainaka wa bain Allah Ta'ala min talab al-'ilm al-hidayah duna mujarrad al-riwayah wa abshir. Tak kala ada seorang yang mencari ilmu, niatnya tadi memang mencari ilmu dan tujuannya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala min talab al-'ilm, dari dia mencari ilmu, petunjuk, tujuannya untuk ingin mencari petunjuk, bukan untuk mencari orang yang pintar berpidato atau pintar ngomong, bukan ya. Itu bahkan dikatakan di sini oleh Imam Ali garaballahu wajhah, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati qaumun fi akhir zaman ahdathul asnan nawaqisul aql yaquluna min qawl khair al barakah la yujad hanadihum yumarrikuna min ad-din kama yumarriku saham min ar-ramiyah. Dikatakan oleh Imam Ali garaballahu wajhah, aku ini pernah dengar Rasulullah akan datang satu kaum di akhir zaman ahdathul asnan, pintar ngomong, pintar ceramah atau pintar pidato, ya. Tapi akalnya kurang. Dia ngajak orang untuk melakukan kebaikan, tapi tidak pernah terlintas dalam hati dia tadi untuk melakukan kebaikan itu. Itu diibaratkan seperti orang membakar agamanya sendiri. Sebagaimana apa untuk pedang tadi apa? Bukan pedang apa namanya? Seperti anak panah. Ya, seperti dia menembak apa namanya? Anak panah tadi. Apa kayak busur tadi walhasil. Itu diibaratkan orang yang ngajak kebaikan, pintar ngomong, tapi dia tadi tidak mengamalkan dalam hati kebaikan yang diajarkan tadi. Alhamdulillah min dzalik, seperti dia membakar agamanya sendiri. Masyaallah hadirin, rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, jadi tak kala orang tadi mencari ilmu tujuannya karena Allah, ingin bukan untuk menjadi orang yang masuk pintar atau diibaratkan pintar berpidato, ya bukan itu tujuannya. Fa'abshir, kata Nabi, dapat kabar gembira. Apa kabar gembiranya? Fa'innal malaikata tabsutulak, bahwasannya malaikat itu akan membentangkan sayap-sayapnya untuk mereka idza masyita, tak kala mereka berjalan. Maksudnya apa? Tak kala mereka berjalan dari rumah kamu, tujuannya ke sini, tujuannya karena Allah, bukan tanggung abibaan, ya. Main khol abangnya beliau Ustaz Syukri, ya, bahas tujuannya bukan karena beliau, memang karena Allah Subhanahu wa taala tuh. Apa namanya? Malaikat tadi membentangkan sayap. Wahidan al-bahra, dan ikan-ikan yang ada di lautan tastaghfiru laka, dan ikan-ikan yang di lautan mengucapkan istighfar kepada kalian tak kala kalian mencari ilmunya Allah Subhanahu, ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terakhir. Walakin yang bagi akan tapi perlu diperhatikan, tak kala kalian anta'lama, ketika kalian belajar ilmu perlu diperhatikan bahwasannya tentang ada hidayah itu buahnya ilmu, permulaannya itu
ada pasti ada akhirnya yang zahir pasti ada batin. Betul, insyaallah kita akan bahas ketemuan yang akan datang, mudah-mudahan sedikit ingat dari pembahasan kita, yaitu tujuan kita yang kesimpulan dalam majelis taklim pada malam hari ini, yaitu tujuannya karena Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau memang tujuan kamu karena Allah Subhanahu wa taala, maka malaikat yang menjaga diri kita ketika kita pergi, dan begitu juga kita pulang, dan begitu juga para ikan-ikan yang ada di lautan mengucapkan istighfar kepada kita sekalian semuanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi umur kita, menjaga diri kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjangan umur kedua orang tua kita, guru-guru kita, dan orang-orang yang kita cintai. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf, mungkin sedikit ini bisa kita pahamkan bacaan kita. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Khairan jaza pada guru kita Imam Majelis Hadad Dakwah Rahman bin Taufiq Syab. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan tadi jadi keberkahan buat kita yang hadir pada malam hari ini, dan Allah memudahkan segala urusan kita. Amin amin.